E Mihó 2020 ta presentá e nominadonan pa E Mihó Videoclip, Dream Girl Remix by Ryan QD Navarro. Tempu by John El Gallo. Mi Kurason Ta Yora by Nadair Vrutaal. Motivated by Greyan Pastor. Yo, Brian Gene den un san pantaya, aki nan mi tin e envelop ku e ganadó den dje di e mihó clip di 2020. Laga nos wak mesora ta ken. Aki mi tin e ganadó Dream Girl Remix directed by Ryan QD Navarro. Ey, pabien guys, keep up the good work. Bo mi sa, ami ta. Dream Girl Remix e miñó videoclip di aña. Aki ku Ryan Q di Navarro e mi ker yama Zobra i tambe Bibu Bibu ta page. Danki pa e award aki di e miñó videoclip di aña i un pabien na henter e team lokal ku a traha huntu ku mi riba e videoclip aki ku sigur a hasi un impakto grandi internashonal ku kasi 200 miyon view na e momentonan aki riba YouTube. Un danki tambe na Irsais pa semper a kere den mi. Anto mi ya, ki mami bo bisa? Danki, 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 danki!